En ce temps-là, le ciel vivait sur la terre. Ses fils, les nuages, tourbillonnaient et roulaient au ras du sol. S'accrochant aux branches d'acacia, sa fille, la pluie, adorait arroser le monde du haut des grands palmiers. Et son plus grand plaisir était de se mêler aux eaux joyeuses des fleuves. D'ailleurs, en bon voisin, le ciel et la terre se rendaient de menus services. Par exemple, quand la sécheresse sévissait, la terre s'adressait directement au ciel pour arroser ses champs et abreuver ses bêtes, et le ciel lui envoyait sa fille, la pluie. Mais un jour, la terre est une fille, Maoura, aussi intelligente que belle et très attachée à sa mère. Maoura n'avait qu'un défaut, elle travaillait trop. Chaque soir, à la même heure, Maoura sortait son grand mortier de la case maternelle et pilait, écrasait, broyait les grains de mil et les racines de manioc. Elle pilait inlassablement. Mais le pilon était long, si long que chaque fois qu'elle le soulevait, il venait cogner douloureusement le front du ciel. « Oh, pardon ciel !» s'excusait-elle. « Veux-tu te pousser un peu ? Je n'ai pas assez de place pour mon pilon. » Et le ciel, maugréant, se haussait un peu. Maoura poursuivait sa besogne. 1, 2, 3 coups de pilon. « Ah, pardon ciel !» s'exclamait la jolie fille, toute à son ouvrage. « Pousse-toi encore, veux-tu ?» Et le ciel de se hausser encore. Que faire en effet contre une fille qui travaille avec tant d'ardeur? Maoura, quant à elle, pilait toujours. Et plus elle pilait, plus le pilon s'allongeait et heurtait le ciel qui s'éloignait chaque soir un peu plus, emportant avec lui ses fils, les nuages, facétieux et sa fille la pluie qui pleurait. Tous les jours, la même scène se renouvelait. Il n'en pouvait vraiment plus. Le ciel, son front était tout bosselé et tuméfié par le pilon de Maoura. Un soir, il résolut d'en finir. Il venait de recevoir tant de coups qu'il se fâcha. « Ah, tenez, je vous abandonne. Prenez-la donc, votre terre, et gardez-la pour vous. Là où je vais foi de ciel, jamais pilon ne m'atteindra. Adieu. » Rappelant alors à lui les myriades de petits nuages et la pluie. Désolé d'abandonner fleuve et marigots, le ciel s'en alla si haut que la terre s'en inquiéta, et s'il allait disparaître. Maoura, elle, restera près de sa mère avec son pilon, son mortier et ses grains. Un jour pourtant, le ciel lui manqua. Les nuages la saluaient de trop loin à présent, et la jolie pluie n'avait plus aucune conversation tant elle était fatiguée en tombant de si haut. Alors, Maoura voulut se faire pardonner. Dans l'eau du fleuve, elle trouva une énorme pépite d'or et au fond d'une caverne, elle ramassa un beau caillou d'argent. À la pépite, elle donna le nom de soleil et au caillou celui de la lune. Puis, elle les expédia bien vite là-haut, tout là-haut, avec des messages d'amitié pour le ciel. Si vous ne croyez pas cette histoire, levez donc la tête un soir. Vous vous apercevrez alors que les étoiles, si brillantes au firmament, ne sont que les cicatrices des coups portés par Maoura au front du ciel. D'ailleurs, ne dit-on pas de la lune qu'elle brille comme de l'argent et du soleil qu'il est d'or, mais le ciel, lui, jamais ne revint sur terre. Abonnez-vous à notre chaîne YouTube et n'oubliez pas d'aimer cette vidéo et de partager. On se retrouve dimanche prochain à 13h pour une nouvelle histoire.